pandani, chini pandani video nailai tonglai. Zoom khairok rwlai bai kisa ani. Tina, ang phone naigra di. Omo pastor oro phai phai na ble. Oro de. Oh. Bo Mizo de khamo ba. Mizo de khamo pastor. Phone de pisana. Boni ayos na jini. Ni no sayo, sala no sao. कहीं किसी भी गली में जाऊं मैं, तेरी खुशबू से टकराऊं मैं, हर रात जो आता है मुझे वो ख्वाब तू। Chini tei kosom khe nukjago chini le. Hai kosom bai kosom ma sing khe. Nirok kubui solai molai hwnwi ayo ba kisa. Nini de de. Kisa sol ha. Na. Ha ble, tei bwswk asnai ba. Bon baba Somrat Jamatia. Bo de. Ta ha de. Nal bon ama. Bon ama bo solo. Nukha de. Hingke boni. Ile sajak nai tom le. Nini ama to ni panda nai to hana. Ole nini nai tiro nai tong sia. To khe nai ye. Ang sajak makeup khai. Khai se na. Makeup artist sajak ma ya pai thang ba advance rang bai bijak. Hai de. Rang loss wngkha nang le. Hai mai phiyang phirok bai ba. Totoi tiro ba, ba tiro. Ang masa kwrwi kha phuru phai maliya. Maroi sajak salai tong nang. Totoi kwlwng. Panda phuru lai horsani bagwi celebrating naigra na. Basi bwsa de. Ei, Pratik kirok na bole ba. Ei, bon. Thanglaiya khosong ang kinsa khaimani. Kwlainai si tamo hai lwng lang bo. Ya. Ko Biplab. Endo Biplab Gosi, ko Biplab Deb deng kamu, Biplab Gosi. Ko deri lo. Ko. Asuk joto rok masai tamo. Jini yang decoration na ya. Mami ko na mi sini na. Debor masi decorate ba kaham khaiwi na. Katum da si kaham khai kumani. Ang roi tongo. Tei sura ma joni ang romani si hang ba. Ono khe ma khunu. Asok tei khunu ble nang ba. Wa da pohor tol nang kas ma khunu lai ble. Boroni ani dorong bai kubu. Juti ka thok yak kubu kubu sok bai ma khunu mani nai le. Har kusu. Mwnwi tong tila ha. Nai si mwnwi tongo. Nai si mwnwi tongo. Tomar hai sumen bai kok salai tong ha tang. Mwnwi to samaliya. Sabo. Coba te. Sabo. Tang khoro ro nomor si si ke. Kisa ke ba mangkha ro di da. Video kang ni. Oro ni twi masa sino sibu. Tabo phai pha ko ayo twi dojak phoro. Oh, oh. O tin saka sina. O, sina ma haising tong borok ma te. Kok le karate ni. E rwngya ba nale sanai bibiti ke saja samaya. Ma ang mehendi rok pholjak ya no bloro jaga khe. Hai rok sma nong mai te khutui hai ama rok no. Bwsai ni se jatra ma phunukgo. Ang khe oro jaga o kama rokno joni khorang paroi rok khe kwmwi teisa wngjago na. Tei kisa o kamani khorang rok khna ha khe kisa. Dei, tak ma kanai heko. Kai tong bai hangko. Nwng si kaki. Ma kama ha. Ang abro nai tong de. Kek, kek, kek. Kalaina simi. Je siya ko bo. Oh, le ni naitro kai tong bale hapu. Le, mo ta sin lo si phaio. Kai sapi. Ma chatai, tisi sing sing. Talka, twi ma khai phuru ni. Hai rok kasi bwrwi rok hima ma gate phana. Harok bo. Ko omo naithok ma bwkhwi siblom ba. Le kaki ya. Ai jai sopre tanang jalai le ho. Aku bisa tor tor khuna bro. Hai bang sanai. Borok khe mai. Borok khe mai phaimani khusi wnglai hata. Ayang le kai rohoi tonglai hako. Sat lagi sok baja khunai. Buini no bu, buini yang thani pro dati rohoi lai na, toi phai bahal langka sonai. Ma bo yang sing bai kuwa pam dro ganda ni ma bo. Rijak lai akro tonglai. Chwng bo chwng twi rok bo malo nai ba. Hake dai twi ma phai hako. Hake kwchang ma bo loi ma to phai khe na. Yo, bwrwi tong khajak mani. Tabuk khe mui mungkha diponi. Ama twi tongsa-ni mui songha dal bwtwi, alu twi, twisa kotorno rwjak tei tomato twisa rwjak ta. Dal bwtwi thoknai hwnna naidi, bwswk thok nai thok tong tong. Yang khe toktwi serwi tongo. Ye dekho. Toktwi philgra hwnna, toktwi philbai malai khe sinai rok bai khanai ha. Philgra do. Philbai ha. Kisa oro kha ha ko video khai tong khe ba. Mwsang aswk thogo mohai khe. Yang tei sarsa tongwi kat khai bak rok sinai ta. Sarsa. Omo toktwi sini bwrwi takhum bwtwi si tongwi si tongo toktwi hinwi sai. Mumbai kha, mumbai kha. Kat khai khe nang. Tini to chwng charjon sinai. Baba office thangjak. Hwnkhe bwkrang rok bo samung khlaina thangjak. Ish, tola o hatrai rok se phle phalangma se pai. Paikha, paikha. Hey. Oh. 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 Hey. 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 Wa. ये कौन है? कौन है ये? Hai se paisa se camera kharo bostu nali yang kuphur kuphur camera. Obostai ta hai rok saka kaisa si kisa pha phang sio. Tani hai wngpai hwnmale bikhari jaba phone rok paimaliya rang rok kwrwi kha. O bwrwi bai boni gana se phone nanai tongkho ba lathi rok rwjak yak keplwi phone 20 bar rok se choklai khana hinba. Emne tei samo phone tin bar de char bar ma swnam rwjak. Hwnkhe tabok bo chwrai gwnang bo tei si nosto wngnai hama. Kak laha display thangya wng choloi tong sio kak laha ta kak glue bai thaina mani. Tabok choloi tong phikha bo bai tei bwswk rok ma tong lai nai tang. Pailai maliya bui hai social media rok hinwi income khaima chaya chengle naijak thung no nwng hai phano. Wngya kho ma jaya kho ani bo waisa waisa le kosoni phol wngnai belai hinwi naising tongo jao ta. Facebook o bo kasukya kho YouTube o bo kasukya kho bui hai video rok bo damaya kaha kaha. Daily daily damaya hwnkhe ba time bo malailiya tabok tei no. Ani ma tokre, ani ma to hwnkhe bo bai se ang video khailai nini mwsalai. Mal piyenge. Thangdi bai ang thogwi gira do. Age hai kok kaha kho o thephro si yang bwskang camera basino theroma chwrai gwnang he basino theromani bwskang camera kisa khopjak pai hanta gam kwbang kok siljak laha hwnkhe bo mobile singphuru khe khopjak pai. Kiku! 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 Hello guys, good morning. Video rok upload khaina time rok maliya, bida dikhe noksingo to net maya, hwnkhe noksingo mangsi bwlai ma tonglai kuma ba bwsa gwnang ni bagwi fan rok mang ma riphralai berai tonglai nok gana gini hai time maya. Tini phoyo mama no nangmani derajak kisa gwnang ba kisa kisa khe tei ma uansuk uansuk wng phaio ta kisa kisa khe ma uana. Hoya to kahano kosi. Bo tei waisa yang 8ta digi tang thuwi sisa phiya ta sarsa tongo. Hai se kasio, hai se kasio, pal se manliya tabuk hai se ka. Bokhorok de sajak bai sinaliya. Bokhorok de sajak bai sinaliya. Hwnkhe o kwlai o swkango bo khatni kwlai mani bwthai o duros manjak ta kisa, kisa ya mane boni bagwi to kwbangma wngkha bo to chwrai ba. Hwnkhe joto sao ungkulogo wngmani hwnkhe risk tongo. Bokhorok ungkulogo duros manmani hwnkhe risk tongo sao. Mungsa wngnaiya, wngnaiya na belai hinwi uansukjagwi kha bwthap tong phano. Bwkha twma bahai bwkha swrangya hai khe ma tongo ta. Check up rok khaijagwi mungsa wngya mungsa derajak kwrwi hinwi khana khe kaisa se bwkha santi manai hai ma tongo. Hai phano chwng khe homeo o twlangwi bithi rok to charwlai ha khe loge loge twlang maya ni bwkha twma bahai twlang kha problem. Mane aswk leng maya hinwi swkang khe kha kajakya ta. Tei naiwi se sonibar o kwlai o robbar 24 ghonta por se twlangjak se robbar ni o ekdom yang bo kwlaima khe 11ta 12ta. Tei naiwi se sonibar ni, sonibar ni phung 11ta 12ta chwng twlang robbar ni 5ta, 4ta 5ta twlangwi se bithi rok charwjak loge loge wngya bo bwkha swrangya hai wng tong ta. Sisogwi check up rok khaijagwi twma rok ma khainai khaiya, omo CT scan rok khai, khai khe khairoi siroi pai swrai swrai khe bwkha wngya hinma tongkha ba teisa bwkha santi ma khamu. Emne tei si tei aphuru horo baba call khaio, baba no samani no kaham khe nairwdi hinwi ani buphayung bo waisa chwrai khe dudh rogo ta hinkhe chwka saka o kasalaio ulta fighting rwlaimani nakra, nakra buphang bokhorok chukrujakmani chwngno khogwi tongwi. O loge loge to mungsa wngya, mwtai ba bokhorok wngmani rok ba 2 din bosor pore rok uthilai bo ba. Hinkhe se Rajasthan o bono hostel rok bai pore rwna hinwi rohorjak se. Hothat hothat se khela khai tong phuru rogo se leng leng paio, 1 ghonta rok, 2 ghonta rok se sisaya rok wngkhu. Hinwi se dui tin bar borok yang hospital o nairwlai ha. Boni pore wngliya borok bo risk wngjak ha ta, hakhe se roi roi rohorlai ha doctor rok nairoi. Ebo o doctor hwngo tei alka doctor ta nairwdi hinwi hwnjak o doctor bai ta je nainai o doctor bai. Bithi rok chata chata Tripura bo bithi maya, oro no se bithi mana hok. Hai phano abo o busi o hai khe borok mote bithi rok morok ma rok khe nahor mase bithi sa course pairoi chaya. Bithi course pairoi chaya khe se yakai rw. Hai pha tak jora twi leng philiya wng tongo ta. Dui tin bar hai thwng tongma thwng tongma rok leng pai. Hinkhe chwrai rokno bwsao, chwrai rok ani video nai tong hinkhe buma buphano mungsa ta khokdi je deramani thung sadi. Swi bai warjakmani wngwi bo bwswk risk. Yasku pha nangdi, omo phangdi, swi rok bai wngwi bo thung kokno buphar buma buphano share khaidi. Nwng hwnjaknai thik no, nwng hwnjaknai bujagwi pha painai saphuru. Hai phano nwng sara jibon nini life le nosto wngya nai, salsa hwnjaknai buma bupha ba uanamani ma hwnai ta. Bo khe pha bujaknai, uanamani karwi joliwi phano tani hai wngwi phano bujaknai. Hai phano buma buphano khok ta tongdi. Buma bupharok sikhe, nwng buma buphano sai yang nini nok andani jephano sai rwdi, borok buma buphano, nini buma buphano thang sanai belai. Hwnkhe sila ha hwnkhe si kaham haiya borok doctor rok nairogwi loge loge harwkhe si bokhorok rok wngmani rok wngwi bokhorok wngwi sai risk. Yak baima bwsang kuku bokhorogo derama rok sai. Tei swi bai warjakmani, khapojakmani rokno bo ta khok baidi, je chwrai ani video nai tongnai rok. Hwnkhe buma bupha rok bo ta, chwng tongna nangnai bwsarok bai freely babe friends hai khe chwng tongna nangnai borok, jate chwngno khogwi mungsa samung hwiwi khogwi hwiwi tongya na twi. Tini aswk khe bwkha kosto nangkha bono kama nugwi bo bithi chamani mwktwi do rwngjakmani de ta. Hai se twma wngbo samaya ba bo hai kala ho ba o kwlaimani de bokhorok rok de sajak tong haibo ma uansuk phala ha bohok rok de boni nai bai thalwi bo charo chalaijak ba. Aisiri siri thalwi chama rok de hai ma rok hinbo ma uanala hwnkhe bo thurwi rwmani thwi tongphio tak liri thwi tongphio do. Dudh rok chokhoijak tei swkang pasa phaina. Uanao langkha uanao. Derajak kwrwi khe last o uanaya wngkha mani bo derajak kwlaijak tongma bagwi teibo kha santi maya hai wngkha. Teibo kaki tirok je ani video nuknai bai tirok bo sabai ungkulogo hwnkhe risk tongo. Ungkulok bokhorok deramani rok naidi kisa kaham khe nairwdi doctor rok bo hwnwi sabai bo. Uanao ta. Aswk no khe bye bye. Jotono good morning. Good morning jotono. Facebook rogo time to time se video rok upload khaimaliya. YouTube o to khaimaya khaimaya, koi din rok kai tong nangkha ta. YouTube o khaibo hinkhe kisa time nangkuk bai, edit rok khaibo nango, Facebook o to direct khairokma ma ba upload. Oro khe kisa khaikukjagwi se tongo photo rok. Tini khe kisa chole kuk hwnna hima hwn to ekdom dudh rok to nungliya na. Bithi rok bo chamani aswk khe dorong jak. Ang hai hako ang bo chwrai phuru rogo bithi chamaya hinwi ani baba bai slice bising rogo phobwi thalwi rogo phobwi se charo jago. Bobo tak kisa bo chamaya liquid jinis rokno phal rokno se bo chamayo. Hai Bwswk kha ba hinwi aphuru bai bai test khai manai lai se. Bahai bo bithi masa ha kwtwi ma mang sta, hai bo bahai rok de dorong jak ta ha bra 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 se wngkha. Ba bwrwi le hai chama bai bwrwi le doro tongo bithi sa rwmani. Tini ni phoini bithi mungsa sajak ya sudu o khali o. Kaisa masa mani gas wngya jat, gastric bithi wngkha ta. Bono masa mani bo kaisa kose loma bithi rok tei mungsa sa rwjak ya kho. Dud rok chaya, dud me aphuru horo je 11:30, 11:40 rok wngkha na aphuru charwi rw mansi. Tabok thui tongo, thui tongphuru kaisa bono dud charwma do. Ang to formula se ma charwma ba. Tabok 8ta, 8:20 o charwma dud. Hor 11:30 ni se naidi, masuk naidi bwswk. Obo rang sinai na bwle rang bai ekdom colour rok sombe bersing paijak jasika. Mai rok bo chaliya, twi bo, twi le nung kisa kisa hai bukhuk. Mungsa tongo, mungsa mono ya, khuk twi se chai riyoi rwi se tongo, bithi masa mani dorong sakon. Dud rok charwk chakhe bahai, bra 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 khe khuk twi sa lai rwya khe hai. Khe chuwi se tongo. Buphuru bo hanja chasi nai si do, tabuk ni o je bongmani lungmani tabuk ni dorong bo age khe kuchuk kongrai, kongrai kunung mang do, ta khe kongrai wngya, direct kunung wngmani aswk dorok ba samaliya. Haphano le kaisa le lungsa rok komai kuk laha tabuk 99 rok tei 98.6 rok aswk o wng tongkha ta, kunung tongkha kisa kisa. Bye bye, good morning, time to time video no upload khaima chaliya ka, buini video naiwi, nirokni video naiwi, ani friends follower rokni video naiwi, like rok ani comment khaimani ses time kwrwi. Oro net kisa pha maya, doglama jora phaikhe le ma do yang phatar khe mai se tong. Noksing hala ha doglama par wngkha mane ekdom video bo naimaya, WhatsApp loge loge text khaima sa si thangya se wngkha, aswk dorok khe net maya, o nok tongma bo pher pal se maya. Bye bye, jotono hai hai, good morning. Hello. Hello. sokphaimani bumani maya nahadi. Tentena miya wathwi. Chwng nogo bo waisa de wainwi se pai chalaikho. Ani ama ba bolongo phama ba naidi. Chini ang khe wathwi rok manthogo ta yang ni saka teisa. Miya wathwi phaisa kangrok rok pai masa hinwi samani bagwi kangrok bo rohorjago tei danta bo kwrwi hinwi samani danta, oi danta hwnjala. Omo, ish, pokno tala bandar bo rohorjago. Tei lebu bo thaisa dai rohorjago naidi. Bwsajwkno mwkhwi chakrak ma hai sima ba thaisa ba roi roho kwbang kwrwi phano. Naidi, nok ganda o hajak sokphaimani phaida hwnkhe bomo omono phaida. Omo ta swkangno nok oi mui rok rohoi charwjak ma kugo ma charwjak kugo ta ganda ba phaina phaidi hinkhe thang ba naima o ba 3-4 kilometer rok ba. Ante tei masa hinkhe to ba thik no nogo berai phaikhe maya ma kugo hachalo tongnai ba maya ma kugo khatang sak bai kugo bono no ano to ba jephru phuru malai ma o nuklai ma o waiklai bo thang phai ma o ba. Bo hai o khe belai no maya kom tong sinai hai phano mui rok thwk ma hwnkhe ang thwk kuk hantha. Bo ano rohoi charwma maswk ang borokno mungsa se rohoi charwmaya. Buma borok rohoi charw ja jaga. Ani jele mungsa se rohormaya mang se. Thaichuk, tabuk thaichuk mungnai hwnba. Thaichuk phano ang bo masa rohorbai sinai khe nogo thaichuk. Chini ang khe thaichuk kothin do. Tei le thum mwkhwi manthogo thaichuk kaisa kisa kothin. Buphang rok phaisa pai belai hwnba. Para o to tongo, emne masa ya pok tong ya, nogo phangsa tongo ta, kaki bwsate rok, kaka bwsate rok kaimani. Bo to bo korasani khakchajak pai paikhana. Eta komo masa lai borokno thaichuk kolop rohoi charw sinai ta. Le bandar, omono ba, tamo khe chakhe thok sinai ba. Iwi akorong moso cha khe tei kudok rok rosoi cha khe thoknai. Omo yarwng gwnang khe rohorjago, kai khe kai rwi thang rwi mana sinai khe. To bumani maya naidi tada, tamo nang mui phrai kisa kango kisa rwi songborok songcha sinai ta. Ani phone rwgya hospital o kwlaijak jao nai, phone kwtal o to paijak manliya no. Omono se bar bar swnarwi thwinai ha. Rang rok to aje manliya, yago rang khoksa bo kwrwi, phone rok bo haliya. Bwsa bai khi khi khlaijak mani, bwsani ganda bwsa bal twi rok. Video nai to hai khe ha lathi rw rw si patap patap 20-25 bar rok kana khi khlaijak mani hinkhe ba haya wng. Wai bwswk le hospital twlang twlang swnarwi tong se da khe, o swnaro tei swnaro tei choklo chasok laha. Ta hai hai ma swnaro phiyok nai. Phone ekdom haliya, camera rok hai ma sing tongo bostu bikhari. O kisa bo de Facebook ni rang rok bai YouTube ni rang rok ma chanai asama rok hai da nale ani yago nale phola wngjak hai rok se tong se yak rok hi. Phone hai ani bagwi se nale. Tamo double double hai rok nukjak tong se. Bye bye jotono.